J'ai dit clairement à mon oncle que je ne veux jamais être comme ces enfants, une phrase qui a figé l'air autour de nous. Ma mère est morte bien trop jeune, et ma meilleure amie l'a adoptée pendant qu'il se battait désespérément pour la garde légale. On passe un week-end par mois ensemble, mais ces moments sont de moins en moins fréquents car les silences deviennent lourds. Il fait scolariser ses 3 enfants à cause de leur opinion politique radicale sur le système d'éducation traditionnel. Moi, je vais dans une école privée avec du cheerleading et des cours de danse toute la semaine sans un seul instant de répit. Il se plaît amèrement que je n'ai jamais le temps d'être un enfant libre comme les siens qui courent dans l'herbe. Ces enfants étudient seulement 2 ou 3 heures par jour sans aucune pression pour avoir de bonnes notes pour réussir les examens difficiles. La dernière fois, il a demandé doucement si on ne pourrait pas ralentir le rythme effréné, mais j'ai répondu que j'adore ma vie chargée et structurée. Son fils de 10 ans ne sait même pas multiplier des chiffres simples après des années d'école à la maison sans rigueur académique réelle. Il est furieux parce que je l'ai critiqué publiquement et appelé mes cousins par leur nom trop sévèrement devant tout le monde. Je vois dans ses yeux une lueur de colère mêlée à un profond regret pour les choix qu'il a faits. Chaque mot que j'ai prononcé semblait être un coup porté directement sur son égo fragile de père qui croit faire mieux. Il pense que mon bonheur factice est construit sur des illusions tandis que je crois que la sienne est une illusion dangereuse. La tension dans la pièce était palpable comme avant une tempête violente prête à éclater en mille morceaux. Je me demande souvent si nous sommes condamnés à ne jamais nous comprendre vraiment malgré notre lien de sang. Pensez-vous qu'il y a raison ou tort dans cette histoire complexe où 2 visions du monde s'affrontent sans merci? La vérité est peut-être quelque part entre nos 2 extrêmes, mais personne ne veut céder un pouce de terrain.